nono bude buka o klaima bising bude buka buya buka buya amdui mang khai tongo eh acha gani ne apro thui rok la phaikia kono rong kha eh thui phaikia eh o kang buno sanani hingkang ke buano kokoi butana rokhino goge butana ni sawa chinai rok phonok lono kai mane amtui sikiri puro bin bo darok bai la tharok bai amtui rok khaide sikiri Engkai jakurok bai butana rokhino yo koi saka hangkai oh engkai jakurok yo yorkha yor dia mane no bo continue rep mang khai tongta engkai tabu thui rok thaka doctor kha khai kya oh Nang lam song bab song ha hai tini na ane ketal video ke bab song tini belai kino wana ma singsa te belai kino kirma singsa tamong kang kai khorok sa birola joma kia henei bin yong bu sano telangai tang khai ka bab song beranyan tang thama se nogo se rep khai tongi so bab song angko oma he musuk rok no juta kanai rok no dik dekhoi bai kheto telang digarai ton khai so bab song belai kino wana ma singsa te belai kino kirma singsa borok bayap song tam hongkang ki mongkha borok muni suya bo bolong muni susi bolong muni su bayap song ngken tor video screen nanya di bo chini o bukhukse cherai busasa bo tamo saka bilora musung ni tomong hamyano tei o mus bolong muni suno tam sa kita kena na di bayap song obo chalani musada de ni yong biralal jomatia bihin ni mungtamo Sochirani deborma Sochirani deborma acha kai tamung kha sadi puila ang thapal khiran nanya thapro bihik ni hinu ano ge ang thangka gandhi noga ano thangai jabal dos tiken ni gandhi boy jabal dos tiket lang thangka gari ka sadi boy gari ka sadi boy tang thapro kai khola joti ki thangai tunsai dikha gapro ke busa be baksa kai ano lang thangka ke borok lang thangka telemura ni t-shirt lang kha ompi wo ompi ni ke bini buta bin bu phayam phonok lo lang kha mane telemura wat lang mani yagulo te nok khungsuk lang kha no khungta nok khungta mo no lang kha telang ge aro no tam khai ga sadi hamya kam khaikya mane rep khai ga nin busa rok tang kha no jete mete khai ga mane sex khai ga mane no te no kha aro no kha salbusu tongai kana saltam no khade amti mangna khlai to bo simi da khlai na te bin lobi borga to bo simi khayo a je biralo jamatia apur ke bin bihik boro min bi ke nogo mane telemura wa oro para wa o bo bini bihi no bo bai di hoka tam gari betala sorry otuda ikuda oron chimi ke otu ni chimi tlango orang simi boro klang kha khulai jotu kulai jutoi kulai ke te kuni gari ka kha engkai kulai ni simi ambasat lang kha ambasat ni ke telemura lang kha acha engkai azgawo engkai telang go ya kono no agiwo samani je bolongo botlang kha nei bolong rogot gre telang kha na nogo mang no bini bufayung mane boni jaiti kusini nogo beraye bono no tui thui dongo ga bua fur tam na sha nin bin bihi kina sa bin bere hina sa no tam sa bua fur salino no sali ni shauta mane bupram ju kulai ni shauta ngai a boro rokai tam hincha kuta hiya mairo ga sari tin na mairo sari wang ga a chala nong bai horbe salbai amti khai dongo ngai nanga pro ano no tu sai biro wa piro no no sa saka saka tam hincha thaganta ulo wa hincho olo khana hincha wa ngai erpore ke nok ni boro rok bai ke no khobor manai thangnai kha ano ni sana de abale am simi ngai nong ni boro rok no thangnai khata boro jete ke khobor man thangnai khata tiga jabo to ang lo nok ni boro no sungano ngai ne nang tabo tam wan su tam nai sari no je umhai khai mane o bihik bai bu sai no tong nung tam khai na musung sala jibon ni bakai jel dinam sungu boro bihik bu sai no Nong no ki mangkra musuk bilora joma tia bo tam khaika te tam ini saka angko norong no asek mo belai kino besiri kokrok
Mungkin nung nasa salia ang no asal buji mang kana chini o bukhung se bin khung ni bising tinyo bo joto beba khong saka bono tam tam khaika te bahai ke thokai tlang kha abor bebono saka bayap song engkai mutti mosurong no hangkai direct tang khuruboi hakor phoboi direct kathang para no hakor dai di mase sawo bayap song tam hangkai bo he musuk tong hangkai des dunia bo joto borong no bo ahai bolong munusun khaise banai bayap song tam hangki bo lekha pora gana no pano bo osikito gian kri borok sanamai simano bayap song tam hangkai bin sago lasima kri te kirma kri bong ka kaisa borok munusia te bolong no munusio se bayap song belakino wana ma singcha te belakino kirma singcha engke bini bisi kinjang lai bo abo hanyo dunyambari tamong angkai nijini yong busa jung no se ama ke thokai tlangai biang tamo khaiei nosto ro khaibai tabo social media o viral ngai obram khai to khabai song belakino kirma singcha te belakino wana ma singcha engke bayap song norok boji ma kanan kha khlayo tinini bolong munusuni karakter rokno engke abo he bolong munusu rokno kirna nango te bongno dasina nango te sakya botong nango bayap song tinini video asa tinang norok no botonon belak belakino habai